Bona tete na bona yeye ndedi ndolo na musango babe dongola su o dinala tete muna na mudi musangi. Amen. Onyola jowe lasu obonbwa wenge di malalanga o kalata mienge ma David ebea na dom na dibwa mwemba ebea na mumtoba na mitano na di malangamo esele bisodi longe ne munienge na sangwasu nyamon ne munienge na sangwasu nyamon alangondola obeti ledi bibele londinde na maniaka pete na Yesu atondi pemba ne munienge na atondimba ne munienge na atondimba atondipenamba yende lambola mbale na wa utondi biso lele bisongea mnyenge mongo o Kristo Yesu sango. Amen. Mienge ebea na dom na dibwa mwemba ebea na mumtoba na mtanu etila bena batondi mbendango be musango o mulema jita to lambo disi masonjise babo. Amen. Tete endebola biso e ala tobo onyola londola sula badubedi mona muna loba asima sonjo obo sobwa to lambo yetena atondi mbenda loba nje ema pule kwale na yetena ma dibangane mo omulema mwao na anenge mo a boli mo a bupe mo nika nyepe mbale ebanja Kristo akwadi na yana mba binyo bese ba woli na baba mbe mnyuna mididi dena mabola binyo wumse utondi tembe nda sango ke we nakengenge owa momene ndike umanampe wa momena unengende nimbenda yekei tenge muna tete muna yeye papa luba abodite biso yene yala wenge keyende na ende kwala na emapula na dibe musango amalie pende biso na musango mambale masobende ombenda Yehova abe aso wa momene mbaki ebe tonji kanyaya betemedinde o masobeno papa luba amengande owana o bole otete nao kapo kanje mo ausano pulane owa na oboli buka nanika kapo kanje mo ausano obola o mulemle ma betemedi sombisane Yehova numa pule ye owa musango ndenyepe obole owa iduban ya musango o Kristo Yesu sango. Amen. Na londi na nyongi okwalisane wa Yehova na nasomwa onyola mba momene nasompewa onyola motote numa bane yene yala na di makasane owa musango mongo tonguya na mbendango papa loba nasomwa na nin kanyende jabe ya obolino biso ngamkusande kamuna nyuwe
nganya bibo wanga mbowedi inde jabea ubodino biso. Mbindango tete ibene epola boso be popo basu na omilema masu. Mudio tomo musitabilane to pamblane mutango tomo ebanja wa wende loba la lunge. Na masosme owa tete onyola mandabo masu mambia. Selena ponda jalatane na muka mbiate mubuneye owamo. Mbiate mubuneye owamo. Ongwane pena tete yene kombo wa bedino biso yena utondino e kusane owa nde nakasane owa ealango ya musango yena momene ebotino o bitemedi bao na mabake dialongola muyao mwemba mongo lea biso mudi nje na ye mwemba mongo kapoka nje uwele no badingere wa miodi onyola mota Samaria lea biso obia nje ye mwemba mongo tete ulungwele mona nje ye na ye owa ewele ubene musango mongo okao yese o Kristo Yesu sango. Amen.